الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja ekkán mosala loi házir óiyi, ze tará nomásor mazé hát ki nagir nise bañdibó, naki sínar uore bañdibó, cók cúbar mazé foijjó, aijjar bídiyo ítaralla. Bídiyo fursa gorí saiba, fúniballa cesta goríyum, edde hottú fúniyaré ikká ikká bibbirantor mazé foriballa cesta no goríyum. Nomásor mazé ki hát ki sínar uore bañdá zaibó, naki nagir nise bañdá zaibó? Tóile nomásot tíyar hálotor mazé hát bañdibó de no bañdibó, yíanot de ektelaf. Imam Malek rahmatullah alaihi hoódde hátoré sári di tíyaibó óbbe, mane hát no bañdibó, dhulai diyaré tíyaibó. Toi yar baade aimme salasa, Imam Cafi rahmatullah alaihi formadde hátoré hoódde nagir uore sínar lamattún éçe bañdibó. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi fosón goré de nomásor mazé hátoré de asé nagir nise bañdibó. Imam Ahmod ibne Hambal rahmatullah alaihir duwá koul asé. Hoódde uggwá rowayotor mazé asé de nagir nise bañdibó, ar uggwá rowayotor mazé nagir uore sínar nise bañdibó. Kintu honó imame, honó mujtehede sínar uore bañdibó de yíanoré no hoór, sóiyi karar no der. Há, ahale hádis hazarat ókkole sínar uore bañdáganoré de asé tará ektiyar goré. Baki añára Ahnaf, Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir fekáre folo goré de hítara zará nagir nise bañdí, ítarattú honó dolil tolil asé né nagir nise bañdíbar hátoré? Asé, dolil asé. Dolil óilde Muktasaror mazé, ek nomboror mazé Abu Dawud Córifor hádis, Abu Dawud Córif awwal sofar nombor 495 nomboror hádis. حدثنا محمد بن محبوب قال حدثنا حفص بن غياث عن عبد الرحمن بن إسحاق عن زياد بن زيد عن أبي جحيفة أن عليا رضي الله تعالى عنه قال: السنة وضع الكف على الكف في الصلاة تحت السرة. E hádis ibár mazé Hozorot Zaid ibne Zaid ibne Abi, iye rowayat goré de Hozorot Abu Juhaifa roziyallahu taala anhu rowayat. Hozorot Ali karramallahu wajhahu formadde, hoódde nomásor mazé sunnot óilde hátor, den hátor bukoré ban hátor fitor uore diyaré nagir nise de asé bañdón na nomásor mazé, yián hoódde sunnot. En hoór. Endilla ar uggwá hádis. حدثنا وكيع عن موسى بن عمير عن علقمة بن وائل بن حجر عن أبيه قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وضع يمينه على شماله في الصلاة تحت السرة. Elaus Sunan, billa lombor awwal, safar nombor 171 nombor. Hozorot Alkama ibne Wail ibne Hajar, tañí nizor bafottú rowayat gorédde, hoódde añí deikkí dé Rosulullah, tañí bafe formadde, añí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamoré nomás foredde héçe deikkí dé, hoódde den hátoré ban hátor uore rakíyaré nagir nise baindé dé nomásor mazé engorí nomás foredde añí deikkí. Tóile hádis ibár sombonde Háfez Kasim ibne Kutlubiga tañí lekédde, hoódde هذا السند جيد, hádis ibár sonod hoódde jayyed. Toi Cék Abu Toyyib ibne Abdul Kader As-Sanadi rahmatullah alaihi lekédde, hoódde هذا حديث صحيح قوي سندا ومتنا. Tóile ibá hoódde hádis sonod edde motonor etebare hoódde kowi. Allama Muhákkik Abid As-Sanadi rahmatullah alaihi lekédde في طوالع الأنوار. Tawali Anwaror mazé lekédde رجاله ثقات. Hoódde hádis ibár mazé ziín rejal asé, iín hoódde beggún seka, en hoór. Tóile buzá zadde, awwalan ekkán hotá buzí rakón dorkar de, añáráttu ki en hoilé, hátoré nagir nise bañdó, Hátoré sínar lamattú bañdó, sínar uore bañdó, ebba hát eri do. Hár hálotor mazé nomás ói zaibou goi, e mosala yián foroz ó no, wajib ó no, súnnote muakkada ó no. Tóile yiánor zoriya nomás báñgibo de, nomás, noni, hátoré nagír nise bañdíle nomás óibo, uore bañdíle nomás noóibo, há uore bañdíle óibo, nise bañdíle nomás noóibo, en mosala yián noó ya. Yián ekkán súnnot, goillé óibo, nogoillé óibo. Kintu yián eddúr ektelaf gorá foré de cis noó de, zibáye de asé sínar uore bañdér, íbará hoódde hoóde hátoré nagír nise bañdér de, ítara hoóde, noni kélafe súnnot gorér. Nagír nise bañdér de ítara, nagír uore bañdér de ítara hoódde kélafe súnnot gorér. Yián loi ektelaf gorónottú aró añárar dini guruf miliyaré baade noni Ó duanor mazé boói táiyaré ebbe nomás noforedde uá. Tódde nagír nise bañdíbo, tódde nagír uore bañdíbo, muthíyo mosjitor mazé nogólodde, hítararé mosjid gólaibolla cesta gorí. Eçé ektelaf goríyaré de asé, góille de manúic hínoré niyalai dibolla añára cesta nogoijjúm, yián óilde añárálla bicí beétor buzá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.